Geleceğin kenti Akdoğan için yola devam. Ahmet Latif, Akdoğan Belediye Başkan Adayı. Ova yollarının tamiri projesi. Belde içerisindeki altyapı çalışmalarımız hızla devam ederken, ova yollarımızı da tamir ettirip, çiftçi ve hayvancılıkla geçimini sağlayan vatandaşlarımıza gereken ulaşım kolaylığı sağlanmıştır. Mevcut yasal toprak yolların keşfi yapılarak çöken, çukurlaşan ve taşla kaplanan yollara temiz havara serilip iş makineleriyle düzeltilmiştir. Geleceğin kenti Akdoğan için yola devam. Ahmet Latif, Akdoğan Belediye Başkan Adayı.